Section 0 de Les chansons de Bilitis. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Herman Roskams. Les chansons de Bilitis par Pierre Louis, section 0. Ce petit livre d'amour antique est dédié respectueusement aux jeunes filles de la société future. Vie de Bilitis. Bilitis naquit au commencement du VIe siècle avant notre ère, dans un village de montagne situé sur les bords du Mélas, vers l'orient de la Pamphylie. Ce pays est grave et triste, assombri par des forêts profondes, dominé par la masse énorme du Taurus. Des sources pétrifiantes sortent de la roche, de grands lacs salés séjournent sur les hauteurs, et les vallées sont pleines de silence. Elle était fille d'un Grec et d'une Phénicienne. Elle semble avoir ne pas connu son père, car il n'est mêlé nulle part au souvenir de son enfance. Peut-être même était-il mort avant qu'elle ne vînt au monde. Autrement, on s'expliquerait mal comment elle porte un nom phénicien que sa mère seule lui put donner. Sur cette terre presque déserte, elle vivait d'une vie tranquille avec sa mère et ses sœurs. D'autres jeunes filles qui furent ses amies habitaient non loin de là. Sur les pentes boisées du Taurus, des bergers paissaient leurs troupeaux. Le matin, dès le chant du coq, elle se levait, allait à l'étable, menait boire les animaux et s'occupait de traire leur lait. Dans la journée, s'il pleuvait, elle restait au gynécée et filait sa quenouille de laine. Si le temps était beau, elle courait dans les champs et faisait avec ses compagnes 1000 jeux dont elle nous parle. Bilitis avait à l'égard des nymphes une piété très ardente. Les sacrifices qu'elle offrait, presque toujours, étaient pour leurs fontaines. Souvent même, elle leur parlait, mais il semble bien qu'elle ne les ait jamais vues, tant elle rapporte avec vénération les souvenirs d'un vieillard qui, autrefois, les avait surprises. La fin de son existence pastorale fut attristée par un amour sur lequel nous savons peu de choses, bien qu'elle en parle longuement. Elle cessa de le chanter dès qu'il devint malheureux. Devenue mère d'un enfant qu'elle abandonna, Bilitis quitta la Pamphylie, d'une façon assez mystérieuse, et ne revit jamais le lieu de sa naissance. Nous la retrouvons ensuite à Mytilène, où elle était venue par la route de mer, en longeant les belles côtes d'Asie. Elle avait à peine 16 ans, selon les conjectures de M. Heim, qui établit avec vraisemblance quelques dates dans la vie de Bilitis, d'après un vers qui fait allusion à la mort de Pitthakos. Lesbos était alors le centre du monde. À mi-chemin entre la belle Attique et la fastueuse Lydie, elle avait pour capitale une cité plus éclairée qu'Athènes et plus corrompue que Sardes, Mytilène, bâtie sur une presqu'île en vue des côtes d'Asie. La mer bleue entourait la ville. De la hauteur des temples, on distinguait à l'horizon la ligne blanche d'Atarnée, qui était le port de Pergame. Les rues étroites et toujours encombrées par la foule resplendissaient d'étoffes bariolées, tuniques de pourpre et d'hyacinthe, cyclas de soie transparente, bassaras traînantes dans la poussière des chaussures jaunes. Les femmes portaient aux oreilles de grands anneaux d'or, enfilés de perles brutes, et aux bras des bracelets d'argent massifs, grossièrement ciselés en relief. Les hommes eux-mêmes avaient la chevelure brillante et parfumée d'huile rare. Les chevilles des Grecs étaient nues, dans le cliquetis des périskélis, larges serpents de métal clair qui tintaient sur les talons. Celles des Asiatiques se mouvaient en des bottines molles et peintes. Par groupes, les passants stationnaient devant les boutiques tout en façade, et où l'on ne vendait que de l'étalage. Tapis de couleurs sombres, ouches brochées de fils d'or, bijoux d'ambre et d'ivoire.
Sample complete. Ready to continue?